не поставлены, им все нужны эти вещи. Не, потом можно, просто сейчас они рассядутся, а потом... Ради бога, что я... Не-не, я просто вообще... В процессе, ну, процессе и нельзя объять никаких. Да, конечно, конечно. Нет, я понимаю, что я никак. Я про это и говорю, что просто там, поскольку там вот тоже есть действие, я говорю, ну, что будем крутиться, что ж поделаешь. Thank you.
Я рад. Стало шикарно. Мен шындай, мен ғорлы болғаннан, сенің білесің көз алдыңа да келді.
әлбәтті өз ұрыннан әм ұлы базимасын бөлгенге аулағанына көрі ғайбәді құжа бекәлікнің құжа бекәлікнің шынды нішке барлық нішкәліктеріне түшінгенге көрі мәйі оқыған мәртәпті дамалы отыстығы яғни мәселен қызмәт дәрісі оқытам әм менім үшін міні Бетти Крокерның «Аш су» деген китабы менім үшін ең мәйім китабы. Ол менің қиналам. Қызым. Бұсың. Дұрысын еткенде, мен бүгін бірінші тапқа ренсіп қалдым. Нашымды жоғарды үш тапшырдала, рахмет. Анары сіз де бейді, зиян елт, лексенің ақырына қадар отырғансыз. Әуіл еткер, сіздің дұсларым? Мэрилин күліп қойды, Джеймс тайылмайды. Оп-оп күлі оның күліуі, хауа оның істелеуі білен тұрды. Жетпенген қолықларын Джеймс құлларына оның ұшына тұтты. Мэрилин аны Америка өз ұшағына оған күлік Джеймсінің үкіретіне қысты. Сиңа мұл сома? Сиңа мұл соғынасың?
Mila mı? Kızım, Mina aşırı. Edip kalayım. Salatını kutma uzağırak ezirlesin. Şu şapla senin tırmışının sifatı yuvarlak olacak. Hayır. Mila mı? Yolu da varıp aradı. Kızım, sen ekmek sorasın diye. Dünyada bundan da ne kadar emlersin yok değil. Bu et senden iz gitmiş mutlantan kıyarlardı. Esri uzundan iz gitmiş soğusun. Mila mı? Nişi gidip sağınayım demin anı. Koy da soğulu eni. Барысында өзгертіп болашақ. Бұй өртін сатып, фатырына арендаға алашақ мен? Китаплар алып, курсларға оқыра кірешек мен? Доктор, мәр.
булачакмын. Доктор Мэрилин Ли. Мин ул. Дим, а чё со светом? Дим. Я забыл. Мне режиссер сказал, что здесь будет такая прикольная штука, типа. Вот, и я должен это сказать. Он сказал, я сказал, ну. Мы должны сейчас рассказать про своих мам, пап, какую-нибудь интересную историю. Без безобидным отелями турунда бренди. У Алпирама Никеяма Силергати есть. Улайк ты хош! Нәрсе турында сөйләргә без һәм һәрбердән нидер яңа вакыйга сөйлибез. Менә күптән түгел, 5 ел элек, мин операга кердем театральныйга. Һәм дә инде әни әйтте, улым, хатын тапсаң, балалар тудырсаң, без аларны карарбыз. Сен аны театрында ятарсың, ди. Мен әйтәм, ярар. Өзім ойлап қойдым, типам. Йоқ әлі, йоқ әлі ерте. Әліге мені яратып тұрсындар, деп ойлап қойдым. Ну шоу? Неге? Сейле. Біз әнділен бик дұз. Әм біздің бір-бірімізден, бір сірімізден ел. Мен құмымен алған мүшік әнділен сірден болған екен. Тәрбие яғынан бізді бик қырыс тәрбиеледі. Құрамға, шынаға ярамайды. Сұрысы мәлдеді, мен неге шынаға ярамайды, күшін еге әмей қалман деп отырамын. Әни дәлелдер тұрайы, неге бұл мен құрамға шығады. Шынки мен бігер ұлса, маша бақиға аға үлі баласа. Әгер сен мені шу бақиға үлі мен бі түгел жауап бересін екен, мен сені шығарам. Әмин түгел жауап бере алмайды. Шынки мен аның өзімді білмеймін. Шуға күрі мен әнге ризалашып, бір қояшып дейдім. Мәселен, театралды училищеға кіргенде, ол мені рұқсат бермеді. Баштағыз. Сонра енді ойлап, менің тілегімді білеш, баланың жазмышы білен, мен тілімді алмайым деп, ол мені театр училищесі. Надо не считать не после старшего слова. Да. Мы на минус им мен бала шатты, әне мен ярат не деп, шынды фикірді, яңғыш фикірді бұл. Шынки әненің бізден азларға, һәм яратырға уақыты болмады. Ауыр іште, іш сименалы, іш жәнәрәт. Аннары мен ана мәхәббәтін нәрсе екен аңа бітірмеген мүлді. Мен насқып кәрмір, ана мәхәббәті ол көбірек болам үшін бір жылу, шылай бет. Ауырған вақытта түрмәрін жықламау, аның келешегін қойғырты ол, әм башқылар, әм башқылар. Ләкен мәхәббәтіні мен таптым, бізді әйінді, біздің яқларда ол зүр әнеді, зүр әнеді. Зүр Күші ярым ятатырған кроватта, Зүрәнінің кроватында, алты бала ятайды әм Зүрәнің өзі. Шоқ қатлы көңілі үйтін кейді. Бүгінгісі күнде мен үш бала өстірем. Хәм баланы шынайып назларға бақытым жүр. Балар жетіген назланалар менің әмейді, Зүрәнің әмейді. Хәм де енді баланым, менің есімім ғойледі Нума. Әнейім, мен бұл әрсеге баштығым үшін ке, менің үшін ең қадірлі болған күші, менің балаларым үшін де бік яқын болса, демек мен бек бақыт. Менің әнем идеал әнек түгіл, бәкін мен әнем үйе арам. Балашықтан бақығаны сөйлесім келе, бір бақыт мен кішкене Салиха елген бақыт. Салиха көзім келді, жылы, бір өкір бұл, мәне қуарымен көрмен қойап, бірі қошы, шықырам қошы деш әмәнеге көрмен деймін. Жылар, мекір
әкесін кемегенін әйтіп кетем. Шеңке, ұшқырыңды мима өзі бейлеп берген шынлы шыттыра тұрған. Еңсіз бір намашын шыға. Кемемдім, кемемдім керімені. Шың әрі өтізмеді. Ямақлады. Шықырды әрмеді, шыңа тұнышландым да, иттерімді жылдым. Әнеге барар, әнемен әйтем, үш сал береді. Ашысым келген болған әне қошатты, үшетті, шыңа әрмеді, чиста қымын. Садик әрмеді кейтті. Тима, здесь. Норм? Да, дальше? Дима, дальше. Сегіз ел әлі, мен де әлі білмеген. Әне, Асимян Тукайны қолтекті пүшіра аласың ма? Әй, олым, кітапларыма олып қой пүшіратырсын. Тезірі әкмәттәпке сұма қаласыз бұғай. Қызым, ұлашау әзір. Ол, қадырлым, ланч боксларыны мәктеп ішіңе алырсын. Қоп қалап алырға. Рахмет. Қадырлым, әйе. Бұлар мәктептен ол қайталмасың ма? Бәт қаларым. Үшлерің бар ма? Әйе, бүт мүхим үшлерім бар. Нелі үшлер? Әйка сегіз мүмін? Оны сұрақ білерсін, Джеймс. Сен бүгін бексірлі, мейірларға дарын. Біріне ойламады. Мен сені бік яратам. Демек, мен сені балаларына тапшыралам. Мэрилин Джеймсына күдіп алды. Бұ-бұ аның үшін бүтілей күтілмеген болды. Аның бір қашында бұл ішілеген болмады, қам ішілемей ешекті. Бұ-бұ аларының икісі ішінде күтілмеген оқиға болды. Әйтерсіңілі одашқан Евфратыны таптылар. Қиып яуған яулар астында күлді өк оша икірім шықтылар. Бар талпыну, яулған мәғмәсіз қан зарарсыз. Мұға ойлам үші бұйсынасын. Мен кетерге тілеш. Кетерге тілеш. Сен мені кешір аларсың мен үмітленем, Джеймс. Мен балаларға тілап пішірге, тігерге, түрлі әйгілер ішілерге тілемем. Шынки мен кішілеріні қона ұлын тұқтатып, сүйетлерінің ұрдына ұлтыртып, оларға ерден білесім келе. Джеймс, олайсың мұн? Менім оларға ерден білесім келе. Ракетаның траекториясын идарай түрі түзәтілішін бошқарға дейеш. Не
85, 90, 95 mil жерден бір нәрсе деп көрінмей. Бір тарап әлілер, юғалған әтілер, басқыл екіп үртіші егітлер, барысты бәлекей нықтаға әйленіп юг болы. Әгер әнек қойып баса бұтынлей? Мұндай, мұндай бейкілікте елдізлардан башқа бір не юг. Не етіп бұл қоп? Әгер әнекінде бір баса. О, әметікті! Нейтан, сен кезерге барасың ба? Нейтан, елеген бұнда өзені ерші ашам, әйдейін де Нейтан! Мен езәмірмін. Мен езәмірдім. Нейтан, мен езәмірдім. Нейтан! Нейтан!
Әлбәт тәнием, булырга телим. Димәк, син физика, химия, биологияны яхшы үзләштерергә тиеш. Яхшы, әлим, аңладым. Әмин, әни, әмин, астронавт буласым килә. Ярыйлым. Кызым, минем сиңа искитмеш мәгълүматым бар. Китап, медицинаның кыскача тарихы. Рәхмәт, әнием. Әле кызым онытып тора, стетоскоп белән периодик таблицада. Рәхмәт, әнием. Әни, мин кичә физикадан бишне алдым. Ярыйлым. Ә, кызым, без физиканы яхшы үзләштереп, бер ел алга күчәчәкбез. Яхшы, әнием. Әни, мин документларымны Гарвардка бирдем. Ярыйлым. Кызым, минем дә сиңа бүләгем бар. Үзем сайладым. Нәрсә алтын мыйын самәле? Безнең сыйныфта кызлардың барсыгында шундый бар. Юк. Мин китап. Нишек дуслар табарга дип аталар. Рәхмәт әле. Ләкин минем дусларым бар. Әти әни! Әти әни! Мине Гарвард калдылар! Хат килде. Бәлки, нәтне булышынға сұрап қорарсың өзіңе. Ол бит ақыллы сіңа ердәм етер. Ақыллы? Сен білесің өзі, нәт Гарвардқа кірек. Әменім аннан башқан, бірнеді яқын кішімде ек. Әгер нәтінді кетсе, мен бір елгізім қалашақсын. Қалашақпын, аңдасын ма? Кәтейі мені мәкетті, миллионлаған бастым бар деп елгізім. Лекен мен башқан әде отырғанда да бір елгізім ашы. Автобуста қайтқанда да менің яныма нәйтім мұна келіп отырады. Әнеге мені пәннәрге әбі кемдәтін кәнді бөлді. Кәдем мен физикадан, имтиханларымда бір қайшада бере алмайша. Жетпәсе химияны да жөнім сөймейді. Сон әдия нең біле сөйлешіп бара. Олар сені аңлар иманың көмей. Жүре. Аңладым. Син мені өзіңе тең төгіл деп санайсың, солай ма? Нәрсе, ерген қызыңны қасақ өзілі болуын тілемесің, солай ма? Лети, нәрсе сүйлесің сен? Нәрсе сөйлеп, сіңсі бет өзің айтты. Кішілермен сөйлешуге керек деген. Сөйлешкен бәгіне кішілер сені аңлай алады деген. Же! Лидия, тоқта! Не дегені нешетті? Оның яны яқында келесі болма. Мә, біз бары тек сөйлешіп кіне отырдық. Мә! Қызым, сенің мәктепте барсы да яқшыны. Бегенді. Консультация сұрай, неге сенің физика әрін айтам туалет? Мен сені көрмейсің мені, мен телефоннан сөйлеші. Мен сені өткен. Мен сені өткен. Мәктеп аттестатында. Да, да, да.
представитель двух частей. Икенчи шесть. Эйдегіз бен давам етем. Бір үш, бір ешлер болған мекенінді шул тересе. Біз бен әнелерге ұқшарға тұрышамыз қызларын, дейме? Әнелінің иннегін алып, ертеблен тұрдым да, көздерімді бұядым, иренімді бұядым. Аның қызыл туфтыларын келем, шулай етіп менем әнеге ұшысым келген. Бит кішіне шағымды әнеге бір қат ұшысым келді. Ләкен өсімір шақлар келіп жеткеш, керісін шәді. Білмен неге олай жоғандыр. Әкеуге шығып, балалар тапқаннан соң, мен аңладым. Мен әнеге ұқшаған мүмкін. Хатиралар, хатиралар, мен әйтеле 8-ші бала болдым. Түпші. Мен тоғашта үш айда, менің әті үл қалекетінде орпат болды. Әне бақырыққа үш кәлші әтеге тұрғын болды. Мені әне де ауыларынан, апаның сүйлері бойынша да, сол хатиралардай Әйлен қайтасын келем. Мен кішкене уақытта әліміздің телевизор үйде. Біз көрші туғанларға телевизор қараға кірейдік. Мен көп миллардан соң мен айтып отырғандар еді сол кезде. Гүлнар, абайларың аяқ киімін салып кіреді, әсі іштарын салып кіресің. Анарсын мен әнеге еріп, үшке еріп еріп айтайын. Бұл көңілді сәнде, бұл ата 4-5 шеш болғандыр енді, әнеге ұрғанды, әдей сақ өйтті. Шолай, бір уақыт ешіктен кітап қойғанда, мен ешіктен шығам алғаш, тәрезі батып әне ярдыма жақты. Мені шушылдың мақтық сәтелелер, Шынар бақытта мені шоңызда отырған. Олар ұқшасына әйінің атырған бағанда. Өзірістерді де, өзің үйінген, өзің шоғып үйлен, өзің өзің өткеш, әнің мүліктері де өткен. Әнің бәрі топанда ұлған үйлен ұқшансын, ұлғанда бәкі үйлерді ұлғанда. Құрсыз әйтмәді. Құрсыз әйтмәді. Құрсыз әйтмәді. Жәлі әйтмәді. Құрсыз әйтмәді. Құрсыз әйтмәді. Әне әне дегенде, біз біш қыз. Үстек, мен мен түпше дейді. Әм бұтын үш мен ақалды. Мені әдір үш әттілер. Бүтмәз бүкірмәсін тошпайды мен Үшшілеклі қашып та бітмәйгәш, едіктер паша етінді, ұтырайым қашып әне іздәп шығайын. Қызым, қоясын сен, қызым. Мен анасын бір кеш алтын қыштырға шығына, тез мен әзек ол үшлеп, үшлеп ойнаштайын, білеймін. Қамда көңілге сенген, біле неше ел енді мен. Бұл дүниеде ешіп, менің кір үшлерге, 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 әне рахмет сен насибін үшке еліптің. Әйтірге анытқанмын. Күнген түнгі бір неге уақыға да болмады. Нейт білен жүретінің бақыслешкенінен қалады. Нейт, мен сені қойтанышын көңілден ұрттатлашы! Сенің да нәрсі анықты. Нейт, сенің қалдарың үші. Сен көргесін. Нейт, мен сені қойтанышын көңілден ұрттатлашы! Сенен білен полиция сүйлешерге тілі. Дүшен, дүшен бір кілмелі де білен. Сен бірге болдың. Мен мұны білен. Өсейттім. Мен өз Лидия турында нәрсәлі, білі! Сенеге таушанасын тұрмышылан, полиция өзі қалеті! Джеймс, қышқырма! Йоқ, ол едем бір қошанды түнлі білен шығып кеткені йоқ еді. Ха?
Әті әне аны... Ол алар бір әңгілі ұқтап тіл табайды. Аларыңа бір машында қол көтермәді. Алар аны яраттылар. Біз бар бір дұсарынайды. Әйен мен оны мошына ертіңге еліктім. Мошына ішінде тәрмәті тортып отырған уақытта бұлда, әйе. Лидзе... Лидзе бік нық бұршылай. Борысы үшінді. Әтиян үсі үшін, мәкеттәгі белгілері үшін, обысының ғарвардға кеткен үшін, борысы үшінді. Юк, мен бұлардың борысы тұрында қойдан білейм дейін. Өзіме ұқшағансың, қызым. Қызым, бүгін. Леди, ян. Мен аны қамландырырға. Тұрмыш бейікліклерін мен де болуын көрсетірге әтіледі. Мен бұл бөлмеге кіру білер. Бұл қар вақытта да дәріс үшілейді. Дәріс үшілей ұқи. Нелер болдысың? Нелер болдысың, бала? Нелер ешірдің сен бізден, бала мені? Бұл да ұшымақтың шешіліші болырға дейіштір бейді. Әбілек еткен елім. Сірлеріңді яздырсың деп аңлаттым. Ауыл шында мен айылмайым. Әнегем, сірлерім юқ бет менім, дейді. Бұл
белән булса да оралашкан яки мәктәп малайлары юк, юк, юк. Таныш булмаган иратлар. Юк, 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 юк. Ул бит бәләкәй кыз чыккана. Юк. Ул бит мәктәп белән генә, уку белән генә кызыксына иде. Нәйтем. Улым, кил әле. Әйе, мин аның қой екенлігін білем бұл. Сезонның ярдәмшесе, ул гел сезнең турында сөйли.
Çin kadın. Siz onu iş bulundan istediniz mi? Belki. O varıp da işin kendidir. Rıhsat etseniz, ben sizden şol tartırıydım. Yok. Benim telefonum işlemi. Rahmet. Siz mi hayır dediniz? Sen karışın. Eğer de ilim öpürseniz, eğitiriz. İman, uyudu. Yaxşı, eğer de ilimizini kürsem eğitirmek. O senin ilimde. İşim kurutmazsa olay kendilerini anlatmadım. Yani, tanıdığım başıma da. Diyem, güzel bir şey düşün. Aile tanı cimriler. Benim de bu haptan işim kurutmazsa kendilerini anlatmadım. Diyem, yine ne dilerim bile. Kışkara bekmeseler de bu var. Minalarının hızlı olup diledim. Min bu işin adı. Minal kutam nokta. Yakşı edin. Minal bana dilip. Narat benim. Tebine yarat. Kışın yarat edin yaratam. Öylesin dedi. El bir derse verin alma. Тормошыңа яңадан башлайбыз. Әле бөтен нәрсәне дә үзгәртеп була. Мен хәзер кайтам да әлеме әйтәм. Җитәрле яшәкмен. Дивардагы бөтен плакатларны алып сыгырам. Китапларны яшереп куячакмын. Китапларның барысын да яшерәм. Әгәр мин физиканы бирә алмыйчам, табиб булмаса, зыяны юк дөньяны белән бетмим. Әле пластын да үзгәртеп була. Берни дә югалмаган. Әтеге әйтәшәкмін, китабын кейін қайтарашамын. Джек нағасын өйтәрмін. Хорби, Нейтерның да кетуіне қаршы келмін. Бүгіннен алып, мен, Лидия. Мен нәрсе тілім? Шыны шыдармын. Ха, менің біле барсы деген болшы. Юзерге үйленім. Юзерге үйленім. Лидия, күресің мен? Сен ярға қалай жетерге тиешсің. Ярыңды Иракқа тігер жетерге, әне? Ол яқындарына. Лидия. Ай, ояқларың білен харакет ет, Лидия. Ояқларың білен харакет ет, Лидия!
rain.